Ya, 97 sudah rosak, tidak boleh diselamatkan. Sebab dia cakap nana dia bukan setakat cair, dia beku sudah. Jadi bila sudah begitu, ada satu dokter dia syorkan saya produk Elken. Dia cakap syorkan ini obat Elken cuma dia mahal lah, kalau kita mampu kita boleh beli. Jadi saya pun tanpa berfikir orang bilang panjang, duit kita boleh cari kan, sakit ni orang sehat walafiat ni susah mau cari. Jadi saya punya mama pun pergilah di sini beli produk Elken. Seingat saya yang paling sangat membantu adalah Kington waktu itu. Saya minum 2 kotak. 2 kotak selama 4 bulan kah? 2 kotak. Selama 4 bulan saya minum. Scan lagi balik sebab dokter mau buang saya punya paru-paru. Waktu itu dia mau buang sudah paru-paru saya. Iya, mau operate sudah. Mau buang. Sekali scan, sekali balik, itu nanah cair. Tiada. Ya. Tanpa operation sampai sekarang. Tanpa operation. Kembali normal. Cuma saya sebelah itu tidak dapat diselamatkan lah. Maksud dia, nanah tiada sudah, cuma dia untuk berfungsi balik tidak dapat sudahlah. Cuma sebelah saja yang berfungsi. Tapi untuk nanah tuh memang tiada. Sebab waktu dokter cakap tuh dia mau keluarkan nanah, sebab nanah tuh sudah beku. Ya, sudah beku sebab diorang sudah tembuk saya 3 lubang di sini. 3 lubang, 1 lubang ada dua hos. 1 lubang ada 2 cabang. Buang nanah itu untuk diorang sedut. Dia kasih hidup selama 2 jam. Dalam 1 hari mesti 6 jam dikasih hidup, itu mesin untuk buang nanah. Memang sakit dia luar biasa lah. Tapi itulah saya cakap, saya amalkan tuh Kington saya amal. Bila scan balik, dokter heran, yang nanah tuh yang keras-keras beketul-ketul loh, hilang entah kemana. Dia pun heran, benda tuh dia bilang cair. Dia macam seperti air sudah mengalir. Ikut daripada kita punya, mungkin dia bilang najis kah apakah, dia sudah cair. Jadi dia tidak, orang bilang kira macam kajian benar pelik, di mana benda tuh hanya sekadar orang bilang produk Elken saja saya makan, dia benda tuh hilang. Jadi sampai sekarang lah saya sampai sekarang. Masa tuh kami produk berapa lama? Saya start pertama kali saya kenal obat tuh waktu time saya sakit tuh lah. Itu saja? Iya, itu saja saya minum, dan seterusnya lah sampai tahun-tahun saya amal sampai sekarang. Yang dari 2017. Kalau yang sembuh sepenuhnya tuh ada 6 bulan lah. 6 bulan sebab waktu saya sebulan tuh hampir sebulan saya koma. Ya, saya koma sudah. Sebab saya pakai oksigen yang full yang tembus pergi jantung. Sebab waktu itu bilang dokter memang saya just family kasih tahu tiada, memang 50-50 pun dokter tidak akan bagi harapan waktu saya tuh. Ya, 50-50 pun dia tidak bagi sebab oksigen saya sudah drop pergi 20. Memang orang bilang, dokter pun cakap, saya punya husband tanya, dokter boleh bagi peratus untuk bini saya hidup? Dia cakap, saya tidak boleh bagi hidup. 50-50 pun saya tidak bagi. Sebab dia cakap 97% dia bilang, hanya 3% saja dia bilang. Dia punya, maksudnya semangat saya saja yang kuat. Sebab saya sudah pengsan kan, saya tidak boleh bernafas sudah. Tapi selepas sebulan begitu saya minum obat produk Elken, 2 bulan selepas saya minum obat tuh, saya ada tindak balas. Tindak balasnya masih saya boleh duduk. Waktu itu saya sudah rebahan, saya boleh duduk, saya boleh bangun, saya boleh berjalan sudah. Ke-4 bulan, macam normal sudah lah. Ke-6 bulan baru saya dicas dari hospital selama 6 bulan saya di hospital. 6 bulan saya di Queen 1. 6 bulan saya di Queen 1, dokter pun sudah bagi lepas lah. Dia bilang, oke sudah. Itulah cerita. Semuanya hanya produk Elken saya makan. Orang bilang, bila sudah mati, hidup kembali. Thank you.